Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Aijja 31 tarík March 2020 mongolbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu aijjar hóboror hissá. Bangladecor muhajir Rohingya refugee kemor mazé Rohingya bái boinain ókkol injur modotolla bóliyaré bicí dol ódde yíanor perecani Rohingyar cúbba fua ókkolor. Bangladecor muhajir Rohingya refugee kem ekkanor mazé hodún femili ókkol racon nofonor zoriya dukkót asé tará. Bangladecor Rohingya refugee kessú kem ókkolor mazé Rohingya ókkol perecan, dhor ar ehón biyaramor wajá loi hosorar zoriya. Rengun Mengla Tomir mazé tákito de janab Háji Yusuf sáfor intekalor hóbor ehón soledde korona biyaramor wajá loi. Bangladecor muhajir Rohingya refugee kemor mazé internet kúli dibar afil goijjé de hítarar afiloré kobul goijjé hoiyé Home Ministry ttu. Aijjar hóboror mutmat. Ehón soledde korona oba biyaramottú basibálla duniyait dhaktor ókkole, sáinsdan ókkole, alem ulama ókkole ar decór raza ókkole hodún maincóre hídayot dedde asé. Ehón híinoré beggúlune mani zar, hom az hom ektiyati biyaramottú basibálla hoiyaré. Yá baade ehón Bangladecor muhajir Rohingya refugee kemot asé de mozlum Rohingya mojbur ókkol hítara basi farenne, mojburiye feçe nomanedde yíanolla ehón taráttu yó mojbur on. Ziín NGO ókkole kessú soru saman dedde asé, héndilla thaimot Rohingya ókkol ódde beca beci maa boinain ókkol zaiyaré ekkattha ói ekkánot dol óiyaré soru saman iín hásil gora forer. Yá baade Bangladecor gormentor torfóttu manúic dola noóibolla karfiu diya asé. Yá baade yó NGO ókkole aijja hodún cúzidar hoiyaré Rohingya maa boinain ókkol beca beci dol óiyaré giyé de thaimor mazé hálot bicí nazuk dekíyaré fura Rohingya zatir murobbi ókkole zani faribálla ehón hom az hom NGO re ar Bangladecor gormenore aró suwan goríballa bicí zoruri óiye. Ehón ziín háibar soru saman der híin hom az hom góre góre foóñsai dibálla, endilla gorí zoma óiyaré ekkánot nodibálla bóliyaré. Ehón soledde biyaramor wajá loiyaré, sehétolla bóliyaré, ehtiyat gorón bicí zoruri de híanolla bóliyaré, NGO ókkole endilla zodi hórkot goré de óile óit fare, faidattú aró nuksan bicí óibo en hoói kessú Rohingyar cúbba fua ókkole bordac gorí nofari hálot sebálla giyé de októr mazé hítarar súrot hálot dekíyaré dile bordac noói, ítarar hálot furafuri bídiyo goríyaré fura Rohingya zatire deháibar kucíc goijjé RNN riportare. Fúni sai ítarar zubanottú. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Bangladec Cox's Bazar district Kutupalong kempor mazé RNN riportar present. Aijja en ekkán zagar mazé foóñsi giyé, zeyanor mazé fuaindor cúzidar bóli hoiyaré, yar mazé dehá zar. Ehón añí aiccí de somot mazé dekí de házar házar maiyafuain morotfuain eré lain dóijje. Zeyanor mazé Bangladece nirdicco gorí diye ekzon manúic arekzon manúic dehá noóibolla bóli, dure tákibolla, 3 fit dure tákibolla bóli hoiyé. E zagar mazé dehá de, zagar mazé 10 zon manúic, 3 fitor bútore 10 zon manúic tiyai de dehá zar. Endilla kissú zagar mazé dehá zar, refugee kempor mazé NGO le ítara ki de, cúzi hoiyaré ebong bibinno dóronor item ókkol distribution gorer de dehá zar pointor mazé. Añára e zagar mazé aiyé foóñsi giyé, añára kissú báiyaindóttu fusár loi saiyum, kibábe ítara distribution gorer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladecor muhajir Rohingya refugee kemor mazé asé de Rohingya maa boinain ókkol hon kemot hon hálotot asé, iín furafuri zani faron beca beci tokolif, kiyólla bicí ansait zaga ókkolor mazé Rohingya maa boinain ókkol táikke. Héndilla hálotor mazé aijja ekkán kemor mazé kessú hálot saibálla giyé de októr mazé hodún Rohingya femili ókkol beca beci dukkót asé, ar hítarar ration card bon goijjé de datat golot asé bóli hoiyaré ziyánor zoriya tará beca beci perecan. Ehón loti ration nofar, bicí kucíc gorí baade yó ítara honókkan rasta nofar, ítarar SIM cardot golot asé hoiyaré ziyánor zoriya ehón loti ration nofar de yíanolla hodún perecani uthá foredde iín tamam Rohingya zatiye zanibálla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja Bangladec Cox's Bazar district Kutupalong camp RNN reporter present. Aijja uggwá añárar mozlum bóinottún uggwá añára interview gorí, zibár niki corona virus llai sorkare mana goijjé baire no nelibálla, ehón baire ítara neler ki no neler, ítarar íbar befare añára interview gorí. Assalamu alaikum. Onora zibá sorkare lock up goijjé, kempottú bair noito hoiyé, góttu bair noito hoiyé, íbar sombonde onora ki zanon? Tó sorkar mana goijjé bair mikká no neliyo, mani no neliyo, mani tuáñra rasta sutura gorí táikko, zoma ói no táikko. Endilla óiye, emojin añára táki no fari. Kiyá feçor mare nai, añí ehón dukkót. Só zon manúic. Tó tar baade háite loite ehón 2 mac, 3 mac tolo ói giyé. SIM card or mal falloti añí seli no fari, eto din 3 bosór fán añí WP ttu faiyí. Te ehón añí no neli tái no fari. Endilla mela goré. Ettú Singkatottú di feçaile, WP di feçaile, WP ttu Singkat, intu abar CIC zai. CIC mazé dorhas ekkán leki dile, ítara hoódde ki WP, endilla dorhas añí leki zani, hoiyaré zailla. Te en somot mare añí guzori hani lagi. Te endilla duk mare ar no zai, no zai mare maincé tui za fuain de, fuain de mane ki hoó? Fuain de roibar din di feçai, goto roibar hotá hoiye. Eto din añí ekka 2 mac fore. Roibar din fuare endilla hoiye, hoi baade. Te añí ar ken goijjum, te ene report ola maincé de mane ki zanaibálla buli kucíc gorí, tarare hoi diri. Aró házar házar manúic ókkol endilla no fadde manúic beci asé. Tó onora familyt hozon asó de? Sózon así. Tó fuaindor baf kore? Nai. Fuaindor baf nai. Tóile one racon no fán de ho mac óiye? 3 mac, 3 mac ór. 3 mac ór. Tó onora kibábe solon? Ehón sorkare tó baire no zaito mana goijje, hone góttu no nelto hoiye. Onora 3 mac racon no fán de óile onora kibábe solon? Magi guzi itattú dua lari, itattú dua ani egana ucú tuai tuai ende, pottu at baba de guri ehón ó dada bedi, dada bedi hái soli di. Aijja one bát raindon né? No rani. No ranon. Hoto din no ranon, aijja bein no ranon né ki dui jalla no ranon de? Riyalot no rani. Ar tuai no fari. Tuai no fán de. Bangladecór muhajir Rohingya refugee kemor mazé asé de Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol ehón bicí sintat asé de biyaramor wajá loiyaré. Kene biyaramottú basi faribó, dhaktor ókkolor elan mutabek ítarattú bicí saf sutura táka foredde woktor mazé yó saf sutura tái no farer, ziyánor wajá ítara táke de zaga ókkol ítarar atrafor mazé hosorar nali ókkol asé de híinottú keéngorí basi faribó. Yar age endilla kessú NGO ókkol accíl, híinoré saf sutura goittó de. Yá baade ehón hítara aiyó no farer, ar Rohingya ókkole hítara aiyónnan munaseb no buzér, biyaram ezzonottú ar ezzonor héçe fara de étolla. Ammottú yattú aró ward dhoóñr zaibo en hoi, yá baade yó hon súrote hálot gorá za en hoi tará bicí sinta fikir loi tarár zubani kessú hálot fúni sai. Rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Bangladesh Cox's Bazar District Kutupalong Camp, RNA reporter present. Aijja eggúa en zagar mazé añára aiyóre foóñssi giyí, ze zagar mazé aij foijjonto drainor foriskar sombonde hotá hoibálla añára foóñssi, ziyánor mazé foriskar nái. Aijja zibá corona virus soler, ibár mazé añárar sorkare, Bangla sorkare ehón añárare lockdown goijjé, góttun baire no zaibálla. Uggúa manúicottún ar uggúa manúic 3 fit dure, 3 fit dure táito hoór. Te ehón refugee kemor mazé aiyóre dehá zadde ítara góror face face ki ókkol, drain ókkol. Ehón drain yíanor mazé bicí moila, bicí hosora ókkol asé. Honó NGOr fokkóttun aiyóre ítara yián foriskar no gorér. Añára ítara mukóttu fúni saiyum foriskar gorér ki no gorér. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi. Ói, onorar góror muúntu ziyán drain dehá zar, ji, drain yíanor mazé dún hosora ká? Ine kiyé foriskar no goré to keén goijjum, añára tarfor nizara ziyán yían añára nizara nizara tuli tuli fúai félai. Fúai félan. Ji. Te onorar zibá sorkare corona virus olla góttun no hoiye, foriskar táito hoiye. Ji. Te onora yíanor sombonde ki zano? Ei añára uni sorkare hoiye, añára uni añára illa cesta goríbolla, solibólla saidde añára no fari. Karon añárar góror sombonde drain, ine masi, duniyar hasara, fuasa nerile masi, bát háito hoile masi, duniyat añára keéngori táikkum añára onora hon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí request gorí de refugee fokkóttun théi aiyóre, zará niki ACF or fokkóttun ba BRAC or fokkóttun bibinno dóronor NGO ókkole Kutupalong kemfor mazé ham goré. Ítarare añárar fokkóttun request gorá zar, ziyán niki aijja corona virus ottún basibálla buli foriskar táito hoó. Ehón kibábe foriskar táibo ítara? Ziyán niki drainor mazé moila ókkol, masi ben bena log aiccé. Ehón log íntun masi boiyóre ítara bátor sonot boiyé goi, ítara fakgóror mazé boiyé goi. Ehón íntun háile ítarattú ki táibo? Diarrhea óibo, bibinno dóronor osuk óit fare. Ehón yíanor sombonde zaiyóre añára international community re añára request gorí de, e zibá foriskar táibolla buli zará NGO ola kempot ham goré, ítarar hañsé request gorí buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rengun Mengla Tomiu 100 lombor golir mazé tákito de janab Haji Yusuf, zibá hoddin age ekkán hóbor nilil Bormar head minister or torfóttu, hóbor híyan aijja pakka gorí, aijja arekbar pakka gorí niyalaiyé. Aijja binna 7:30 baze de tunor mazé janab Haji Yusuf sáb Australia elaj goríbolla gil, héttu wafes aibar cót Singapur or mazé 4 din táikkil, híya baade Rengun góille de thaimor mazé hítarare tahakik gorédde ehón soledde korona biyaramor wajá loi. Tahakik gorí baade íbattú biyaram faiyé buli hoiyaré etodin foijjonto híbare hospitalor mazé raikkíl. Aijja 7:30 baze íba intekal óiye hoi hóbor niyóille, yá baade 11:30 baze de tunor mazé híbare dofon goijjé. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Yá baade fura Rohingya zati beggúne dua goríyum tañlla buli. Híba óilde asól Mongdu Foyazi farar. Híbar umor 69 bosór ar híbar family memberor bútottu zi zamai íbar fúañti accíl, tará ehón lóti sóiyi salamot asé en hoói hóbor niyóille. Yá baade yó kessú maincé antas gorér, íbar moutor fisé kessú no kessú hámaha óiye en hoiyáre yó antas gorédde asé. Bangladecór muhájer Rohingya rifuji kemor mazé ehón duniya solodde oba korona biyaramor wojá loi Rohingya ókkole malumat faibolla, internet kúli dibolla hoi duniyar international community ar Rohingyar kessú nomainda ókkol ar bar kúla asé de activist ókkol tará kucíc goijjé internet kúli dibolla, ze kucíccan giyé de háilla. 30 tarikor din Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khanor torfóttu internet kúli diya zaibo joldi hén hoiyáre hóbor niyóille. Yar age internet bon goijjíl de wojá óti ehón solodde duniyait oba biyaramor malumat sóiyi sóiyi faibolla buliyáre kessú maincé request goijjé, ziínoré kobul gorá giyé hén hoiyáre Asaduzzaman Khanor torfóttu córot loiyáre internet joldi kúli diya zaibo hén hoiyáre tañí interview mazé hoiyé de yián hóbor niyóille. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.